ksolok no dame Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk doben sira, ita tama ona ba Domingu Santíssima Trindade nian, ou solenidade festa Santíssima Trindade. Evanjellu domingu ida-ne'e nian foti husi São João, Evanjellu badak ne'ebé mak haktuir mai ita hotu hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba Nikodemus: Maromak hadomi tebetebes mundu, to'o sara nia Oan-Mane mesak ba mate, atu ema tomak ne'ebé fiar iha nia labele lakon, maibé hetan moris rohan-laek. Maromak haruka nia Oan mai iha mundu, la'ós atu fó todan ba mundu, maibé hodi nia tulun mundu bele hetan salvasaun. Ema ne'ebé fiar iha nia la hetan aat, maibé ema ne'ebé la fiar hetan tebes aat, tan la fiar iha Maromak Oan-Mane mesak nia naran. Ha'u maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, ohin festa boot solenidade Santíssima Trindade nian. Ne'e mistériu ida. No ne'e mós manifesta mai ita identidade Maromak nian. Ita karik sei la komprende mistériu ne'e tomak, to'o wainhira ita hasoru malu ho Na'i Maromak oin ho oin iha eternidade. Santíssima Trindade, ninia unidade, nia uniaun entre Aman Maromak, Oan Maromak, Espíritu Santu Maromak, mak domin. Domin mak halo Santíssima Trindade ne'e sai tebes mistériu boot ida, sai tebes ezisténsia ne'ebé mak fó moris ba ita ema. Ne'ebé Santíssima Trindade hamutuk iha domin. No mós ita bele dehan katak, ho naran seluk ita dehan Santíssima Trindade ne'e Trindade do Amor. Trindade do Amor. Trindade domin nian. Ohin Evanjellu ida-ne'e nian revela mai ita atu Santíssima Trindade nian ne'e manifesta liuhusi domin Maromak nian mai ita ema. I ho nune'e, hanesan Jesus rasik hanorin mai ita, atu ita mós hadomi malu hanesan Santíssima Trindade hadomi ita. Santíssima Trindade hadomi ita liuhusi manifestasaun Jesus nia moris iha mundu, Jesus nia serví mundu, no Jesus nia mate iha krús, no Jesus nia moris hi'as fila fali husi mate. Ita hotu-hotu simu batizmu ho Santíssima Trindade ninia identidade ne'e. Wainhira na'i-lulik sira fakar ou batizmu mai ita, dehan katak ha'u sarani ó hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Ho nune'e, liuhusi batizmu, ita tama ba moris divindade Maromak nia rasik. Ita tama ba Na'i Maromak ninia moris rasik. Na'i Maromak selebra moris iha ita ema nia moris. Ita hanesan ema kristaun katóliku, ita iha chamamento ida, Maromak bolu ita atu hadomi mós ho maneira Santíssima Trindade nian. Domin Santíssima Trindade nian ne'e mak ita buka atu manifesta iha moris loroloron. Liuhusi ita-nia chamamento seluk ida atu hatama an ba moris santidade nian. Ita hotu, ita hotu, ita presiza tebes atu manifesta domin ne'e, atu nune'e ita sai tebes Maromak nia oan. Ita moris sempre iha indikasaun ida, iha orientasaun ida, atu sai Maromak nia oan. Ita banati tuir Aman Maromak ida ne'ebé mak kria ita. Dehan katak paternidade Santíssima Trindade nian. Paternidade Santíssima Trindade nian simu ita hotu-hotu hanesan oan-feto, oan-mane, hanesan maun-alin. Nune'e mós ita hotu buka iha ita-nia moris atu fó nafatin testemuña kona-ba Kristu. Kristu ida ne'ebé mak latan nia an atu ser pregadu, atu ema hedi nia ba krús, hodi nune'e nia fó moris mai ita pekadór sira. Ho nune'e mós, nia hatudu nia domin ida ne'ebé mak la iha rohan, amor infinitu ne'e, liuhusi nia hadomi ita to'o mate iha krús, i hanorin ita mós, hanesan ita hatene tiha ona, atu ita hadomi ho maneira ida-ne'e. Tanba ne'e duni, Jesus dehan beibeik-beibeik, no ohin ita bele dehan katak konvida ita atu reflete katak liuhusi ninia domin, ita hotu-hotu hetan salvasaun. I nia konvida ita atu ho ita-nia domin, ita hotu-hotu lori malu ba fila fali domin ida be nia rasik manifesta iha krús, no nia manifesta nafatin liuhusi haruka nia Espíritu Santu mai akompaña ita. Espíritu Santu rasik lori ita ba Jesus Kristu. Espíritu Santu rasik motiva ita, lori ita atu hatene verdadeira verdade moris ne'e nian. Ita presiza tebes atu husik ita-nia an, atu Espíritu Santu ne'e lori ita ba Kristu. Kristu ne'ebé moris, Kristu ne'ebé serví ita, Kristu ne'ebé mate iha krús, no Kristu ida ne'ebé moris hi'as fali husi mate, atu lori ita sai nafatin Maromak ninia oan, Maromak nia oan-feto, Maromak nia oan-mane. Ita presiza husik ita-nia an, atu Espíritu Santu lori ita ba Jesus, loron ba loron, iha moris ida-ne'e. Mai ita selebra festa Santíssima Trindade nian, atu banati tuir Jesus ninia ezemplu domin nian, atu ita hotu-hotu bele mós hetan grasa moris santidade nian. Husu grasa Santíssima Trindade, atu ita-nia moris, ita manifesta moris santidade ne'e, no ita rasik sai ema ne'ebé mak lulik, ema ne'ebé mak sagradu, ema ne'ebé mak santu no santa. Liuhusi buat ki'ikoan-ki'ikoan sira be ita manifesta ba malu. Dezeju ba imi hotu, maun-alin doben sira, festa solenidade Santíssima Trindade nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.